Habis dari penampilan dari Tanjuang Balai, kita minta dari Perguruan Silat dari Rajo Mangkuto, Tanjuang Bingkuang. Tanjuang Bingkuang lah. Kalau dapek permintaan dari tuan rumah, kita tampilkan buah ranun. Ah, nan tuo gitu. Kalau mau ambiak karambia, itu ambiak nan tuo, karambia nan pirang gitu. Bapak nyuruh nagari awak nak? Ha? Lai ado jo, Pak Pi. Simpanan nagari awak tu. Biasa, biasa. Biasa. Sikit. Diminta kepada sanak kami.